Ridjihundrao harumwa ledaho la Sembi, makati ndanu wayo, djuma ufanya konti baina yahao no watrangazadji, ikao ha lugha ya shimanga si hambwa point de presse, ikao ngedjofanyiwa emakati ndanu wayo ne madhwamana wahusiana na zeno zinu hisa waswili ikao e raisi haisa France, yapvo shenda kati hule na kule. Yapvo rumwambia nikaya muda mshashi wanu. Ministère de l'Intérieur, c'est étranger. Ministère de l'Intérieur, de la décentralisation, de l'administration territoriale. C'est bon, hein, les médias. Ah, c'est bon, ça, c'est prêt. Salam alaikum. Ngaridjo utekeleza handani ha ushukuru ya Mwenyezi Mungu, wo yarehana mo wanono, na hakada pvili rimshukureni ze média, ikao rangu septembre 2014, ngasi pvwadzima nanyi, djumwa tsofanya hazi pvwadzima, ili uhashirisa owanantsi, zila hazi ikao idaula ya Komori warinikazo, harumwa emaha sita inu, ili rike pvamodja ri organiser ze ntsaguzi harumwa entsi yahatru. Apvo nge apvo pvatsi na ukamili, ngamdjuwa uka emwahe daula, fomo tsirakaniyo hatowa ye hatua ya uconvoquer wa maraiya, wadje wende harumwa ze ntsaguzi zahe madéputé, nane mamushawiri wahe ze commune zahatru. Apvo nge tsina ukamili, raisi wahe she ikao shendesao ze ntsaguzi pvanu ntsi dju, ngudjo enda na humnikani ze mada ikao rimparani pvanu, ili maraiya wadjuwa ho pvenu fwe ze hazi ikao ngarizitao ndziani, rangu wakati ikao emhuu wahe daula hasinye inu yambwao décret de convocation. Monsieur le Président, le Président. Salam alaikum. La Commission électorale nationale indépendante, CENI, porte à la connaissance de ses partenaires et de tous les acteurs du processus électoral que les activités et procédures pour les élections des représentants de la nation et des conseils communaux sont bel et bien lancées. Par arrêté numéro 19 027 028 et 029, ni date CAB du Apvo zima zo pia zo mahadisi. Rasta, resoma. Fufulia. Asha udjo régler à l'avance. Na mzima zo pia hadisi basi. Rasta. Tarende, tarende. Timuzisani ka ese. Ah, sha, zila kati tsi za harumwa za woyi, zila ngizo harumwa za haho. Ok, ça va. On est prêt ? Ah, c'est prêt. Bismillah. La Commission électorale nationale indépendante, CENI, porte à la connaissance de ses partenaires et de tous les acteurs du processus électoral que les activités et procédures pour les élections des représentants de la nation et des conseils communaux sont bel et bien lancées. Par arrêté numéro 19 027 028 et 029, mi date CAB du 9 octobre 2019, les commissions électorales insulaires indépendantes sont nommées. Par arrêté numéro 19 112, mi date CAB du 18 octobre 2019, le fichier électoral est arrêté définitivement à 318 432 électeurs avec 747 bureaux de vote. 170 457 électeurs et 421 bureaux de vote à Ngazidja, 125 668 électeurs et 274 bureaux de vote à Ndzuani, 22 307 électeurs et 52 bureaux de vote à Mwali. Par ordonnance numéro 19-002 PR du 18 octobre 2019, la loi organique numéro 14-017 AU du 26 juin 2014 relative à l'élection des représentants de la nation est abrogée et remplacée. Par décret numéro 19-114 PR du 19 octobre 2019, le corps électoral est convoqué. Le 19 janvier 2020, pour le premier tour de l'élection des représentants de la nation, le 23 février 2020, pour le deuxième tour des représentants de la nation, et tour unique pour le scrutin des listes des conseillers communaux. Conformément aux articles numéro 14 et 77 du Code électoral numéro 14-004 AU du 12 avril 2014, le dépôt des candidatures pour les représentants de la nation et des listes de candidatures pour les conseils communaux seront ouverts au niveau de chaque commission électorale insulaire indépendante des îles respectives le 6 novembre pour être clos définitivement le 18 novembre 2019 à 23h59 minutes. Un autre communiqué informera sur les conditions d'éligibilité, les formulaires et les pièces à fournir pour les futurs candidats. La CENI confirme son apprêtement à travailler avec toutes les parties prenantes pour la tenue d'élections libres, transparentes et crédibles et appelle les électeurs, les candidats et les politiques à se conformer aux lois et règlements pour des élections démocratiques et apaisées. Merci. Wadjau, hama le namna e raisi wahe shikao shindisao ze ntsaguzi wa ntsi dju ya mwenesani, ndo mdjulizani ukaya ujimlifu yahe wandru ikao waruhusu wadje wende watsauwe e madéputé ne nane mamushawiri wahe ze komini, nde namna yamwambiani 318 432 électeurs, ikao baanda wafanyisha révision yahe e liste électorale, e sharia shonesa ka e waziri wahe ze habari za ndani yadhwaminishiwa ze dhwamana zahe ze nyitsaguzi, lazima atowe hatwa ya honesa she idadi sha wandru ikao waruhusulwa. Apvo nge ho wandru ikao wadjandziha, itsongeza e CENI indja mweze hazi zahayo, yo ndo pvahanu ikao harumwa ze nyitsaguzi za 2019, yaani le 24 mars, nana za avril, e deuxième tour, rikana 731 bureaux de vote, sha holiho ngapvo wandru wendjeza, ze bureaux apvaha ngazidjo kaya 747 bureaux de vote. Na humonesani ukaya rikana loi organique ikao nde organiser ze voti za mwaha 2014, mwaha 2015. He e furswa ikao e mhuu wahe daula hanikiwa ne mawakala wahe ntsi honorable madéputé, ili yatowe ini yahe loi d'habilitation, hatowe ordonnance ikao nde yakao abroger, yakao remplacer ye loi organique ikao ndiyo rarumia hamwe ze nyitsaguzi zapvira. Mongoni mwe ze point ikao zitwalilwa, zitrilwa mhono ne mhuu wahe daula harumwa ordonnance iyo, ndo ukaya e loi organique rakanayo, iko lazimu mndru akane maha 30 nge mndru ya participer mweze nyitsaguzi yahe madéputé. Ye mhuu wahe daula haono ukaya ngapvo mashababi ikao ngwaona namna ushinda wende hamwe le djumba lahe mawakala, hapvo nge yawe ordonnance iyo yonesa ukaya maha 25 ndiyo ikao mndru haruhusulwa badala ya maha 30 na maha 30. Nana za saya ikao zi revoyelwa par rapport yahe loi organique, rizi résumé harumwa ze formulaire zinu ikao ngaridjo humnikani ili mwendelee hau hashirisha e maraya hao ntsi pia, heni djo kahandze ikao ngwandzo yendelee hamwe ze hele za mwaha 2020, yadjuwe eza mlazimu, izo ya lazimu yatsahe, yaani nde mijarada ya lazimu. Ikao hama namna e raisi wahe shikao shendesao ze ntsaguzi hamonesani, ye dépôt de candidature ngedjo handisa ye mwezi 6, iziye e mwezi 18 ya novembre. Au-delà yahe mwezi 18, pvo 23h59, yapvo eshe ikao shendesao ze ntsaguzi kazina ukana ye ruhusa ya urenga candidature odjumwa elera ya lazimu yapvo, na huredjei ha humferesheyani, heni wakati ikao si humparani, na neze mbio, neze jitihadi ikao ngamzifanyao, rimwoneseni ukaya karidjadjo shinda riorganize ntsaguzi zinu, watsina omsaada wahe majournaliste, watsina omsaada wahe société civile, na hutsaha ronese hena mwanadamu ikao nge harimwa entsi yahatru uka ngasi pvwadzima, ili hena mndru yatowe ejitihadi yahahe, le funvu lahahe, ili edemokrasi ipepeye pvanu ntsi dju, ikao iyo ndo mbinga yahe eshe ikao shendesao ze ntsaguzi, ndo ukaya waorganize ntsaguzi zo ka ndrahafu, ikao hena mdzima ndasi ngudjo djibiwa opvo hanu yadjo ukaya. Apvo nge yapvo, watsina uletsa, ndo umwonesani ukaya, harumwa eze bureau ikao zendjeza, yapvo, ngaridjo helewa ka izo bureau 16, par rapport yaheze ntsaguzi ikao zikaya. Na humdjulizani ukaya emaraiya, wanu ikao ma électeurs, ngwadjo djuwa, hwendelea emakati yadjao, wende harumwa epage Facebook, wadjione, ukaya idjo kiri ka mi Swalihi Abdallah, tsika harumwa ebureau numéro 1, mfano ya Mitsamihuli, sha pvaha ngamdjura harumwa ebureau numéro 2 ya Mitsamihuli, holiho wendjeza bureau apvo reka ho équilibre, ili mndru ashinde yadjuwe pvanu ikao ndo yadjo udjihundra. Na umwonesani ukaya harumwa 700 inscrits, harumwa ze bureau, c'est-à-dire, ye CENI rihana décision, ikao si hirenga, rirenga ra wakati rakaya, nde shedadi shahe ema électeurs par bureau de vote, apvo nge yapvo eshedadi isho ngisho à 670 électeurs par bureau de vote. Enge ngaridjuwao heze moyens, kweli ridjo shinda rende hata rifanye 400 électeurs, sha si nde ridjuwao kweli, hauka hena électeur yendjezwa harumwa bureau, yapvo ilo funvu, ilo pumba la mali djindji lendjezihao, apvo nge yapvo riwono ukaya hazila ntsi nde ikao edaula ngiyo nayo, hauka edaula irenge hatwa ya organize nyitsaguzi, watsina utsaha msaada wo pvondze, reka mali, reka wanadamu, mconstate ka rangu référendum, udjeze raisi zahe, emhuu wahe daula ne mamuhafidhu wahe zisiwa, eshe ikao shendesao ze voti, ngazitayarishao ze voti zinu, watsina hata appui technique yo pvondze, iyo furaha yahonesa ukaya, e Komori ngiyo na makamu yoshinda ifanyise nyitsaguzi, reka ho upande waheze mali, reka upande waho binadamu, reka upande wahe matériel, watsina ulinda ndro pvondze, wadje, warisaidie, apvo nge yapvo karino kawale, tsutsu ndo ka ndo mshukuriyani, na humwambiyani ukaya, heno wakati ikao ridjo humparani, na mtekele, na heno wakati ikao ngamwono afdhal ya hudja mwele daho lahanyu, ukani la tuda sinanyi, mdje mtsahe eza lazimu mhashirishe maraiya, ngarimwambiyoni uka ngamdjo djuwa hudja heno wakati mwandzao, wassalamu alaikum. Oui, oui, on a mis au point quand même, on a, iyo ketsudja ibu débat sha nde kinyume, ngandzo isasanye débat. Ndo uhakikisha emaraiya, hususwan nyinyi matrangazadji, kaye CENI kwadja hana siri yahatru ne maraiya. Ama rihana wakati wa huitowa, rihana enamna ya huitowa, ne mahala ya hupvira hata ritowe. Sha emandrongoo rahaniyo siri hunu ndo msutuni hula, ka iyo ketsu lazimu djilo nimba mndru tsuka uyontsi. Yo mahindru mndru atriyao, emahindru mndru ya voti, kapvatsi mndru adjina lazimu yaidjuwe hata dunia idje ikunde. Shiza dunga apvo piya izo zahatru na nyinyi maraiya. Bali, rihana wakati, ne namna, ne ze taratibu za ukaya maraiya wazidjuwe. Lishadika karitsina mushkili wahatru na si ne matrangazadji. Hata. Karitsina mushkili wahatru na si na Haiba FM. Hata. Owandru wakantsi pvanu wa CENI, nano watso pvanu, washangaya pvo kartasi yahawo yaroha pvo tsina kawo wo ndo waitowa. Watsaha ridjuwe aye yaitowa ndo. Basi, nde mandrongoo iliyo. Sha karitsina taabu na si na mba mndru, karitsina mba ndrongoo ya hitilafi, baina yahe CENI ne watrangazadji, baina yahe CENI ne Haiba FM. Wange ka muhimu, he mastehi yahatru nanyi, baada ze ndrongoo zizunguliyao, no kamdje pvanu leo, rimmakinisheni ya ukaya, e CENI nda ilawiyo, ndo wandzani wahe matrangazo, ndo mshiliano wahe matrangazo, karidja hana mba siri tsuka uyontsi ama, rihana wakati, ne namna, no muda, na ndopvi, nde utowo, apvo nge, e yaroha, kedjaroho wakati lazimu rirohe, e CENI watsaha wadjuwe, amndru ndopvi, rakubaliana sontsi katsi ndasi, eba ndopvi, nde yaitowa, inde mana rilo pvanu leo, apvo nge, tsidjo handza ye ndrongoo iyo, he masikio yahatru ne matrangazadji, rizambe pvanu leo. Je le reprends en français. À l'occasion de ce point de presse et de ce qui circule au niveau des réseaux sociaux, il était nécessaire à la CENI de faire la précision du fait que la CENI n'a aucun secret. La CENI, tout ce qu'elle observe comme secret, c'est le secret du vote dans l'isoloir. Mais tout le reste, ça devait être à la portée des citoyens. Sauf que il y a le moment, l'opportunité et qui apporte cette précision au peuple. Étant donné que la CENI n'a aucun souci ni problème avec les médias, au contraire, les médias sont nos amis, nos partenaires. Encore moins, pas de problème avec Haïba FM. Toutefois, une diffusion d'un travail de la CENI a été divulguée d'une manière inappropriée. La CENI était en droit de savoir, après nous avoir demandé un par un qui a fait et qu'on s'est dit que c'était pas un de nous, la CENI était amenée à chercher à savoir qui a porté cette diffusion à l'extérieur dans les temps qui n'étaient pas les meilleurs. C'est pourquoi il y a eu l'enquête qui a été lancée. Ce n'est ni contre les médias, ni contre Haïba FM. Seulement, la CENI devrait empêcher que des actes comme ça puissent subvenir. Sinon, à quoi servirait le travail interne si ça peut être à la minute près auprès du public ? Il n'y a pas vraiment de confusion, il n'y a pas de polémique. Nous n'avons rien contre les médias, nous n'avons rien contre Haïba FM. Je vous remercie. Mpaka na pvanu ndo hakwenda na uhatimishia ula mkontsi baina yahe madhwamana wahe CENI na watrangazadji. Ikao mada mbili ndo zaka uhundriha harumwa mkontsi unu. Mwishe namna ikao zambishiha. Wo hata mpaka na pvanu ni ukao ndo mdungao ngaridjo humnikani ila namna ikao ngaridjo humbazizani ye matangazo ukaya ihisa rikaza kifu ya hweza dunga pvanu. Zinu zindru adjine ngaridjo monesani namna ikao ndo ranikiwe makatiba. Ridje rimoneseni namna ikao ndo zilo harumwa ze fizi na hauraji ndo nondo, nasi ikao ndo mdunga we makati ndani wayo. Mkamoja na Abdallah ibn Salim harumwa lile hao la CENI ya tarehi 22 ya mwezi wa Oktoba mwaha 2019. Marahaba mendji, marahaba mendji, marahaba mendji.